Are ho. Do, sar atum pini arni an ke dorap pesi thekpon longlo. Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Recho channel along. Angtong Ingti aphan ke party along pen sorphlotlo, mate APHLC aparty along pen abangke adim aklong avelo. Labangso abirta karjulong lake patumi June 3 arnisi arjulonglo. Angtong Ingti amethang a Facebook alongsi labangso alo chepostlo. Labangso alo along ketheklong ateng pulote party aron party ateng pen kam klemkledet ajoinelo. Lapen alanglitum kedamtang May 21 bon alanglitum pini pen ke klemrapet damrapet party chethakthelo pusi alanglitum kachingvai pen social media athengno vanlo. Bonsitame pini June 3 arni ke alanglitum Angtong Ingti aphan abangke sorphlotlo, APHLC aparty along pen abangke. Lasi alangli keklemdunver lake khei akesung along lapen PGR VGR kachesong alongsi Angtong Ingti ke kam cherapdunchot. Laso apotong party along pen sorphlot ma pu ta pini an atum kamatha do. Lapen Angtong Ingti aphan Karbi arat atum aning kachingsam do lapen alangli party along tame keklem kachepaduknei abangphu pusi Karbi arat atum kehok do. Laso ateng pulote Angtong Ingti aphan le adim pen kesortanglo pulote mate party along pen le avetanglo pulote pini an a Karbi arat atum ke APHLC along pen kache-o-etji aphansi angring dokoklo. Patuve Jonasing Rongphar alangli live vang Angtong Ingti aphan kesor lapen Angtong Ingti aphan akoi kipitap aphrang pen ta do-o pusi Jonasing Rongphar ningje, ilitum langdun sinang mate arjudun sinang. Kardom, nanglitum ta chini tahai po, non hejong ilitum kachinghon akehai Angtong Ingti Kathar aphan APHLC party pen sorphlotlo. Lake nanglitum tame theklong tahai po, ma theklonglitum sitame non pachinilo. O lalo alangli kachesong along mate khei aphan karjap penang pen ningkan 10 an letanglo alangli. La ningkan 10 angbong ke alangli keduk kesung hem rit tame alangli kachelang lapuson apor ke alangli avepinlo pule pudet ta choklo. Na khei kachesong, khei selang, khei selang pu ajoine ningkan 10 an plengtanglo. Lasonsi alangli ale aphan mathathepin pen alangli regional party alongsi dovetlo. APHLC a-issue amahang kapathek ahut laso a-issue ke klangmepiklo, non tribal aphan amen kangthanji, keche kebe aso aphan ladak pen isi kiplungji mate ilitum inglong aso arat atum an van nangthidun-et alanglitum aphan pi nangne lapen pipe pu isi voter list pen amen kangthan. Halaso akemang abang ke mepiklo lapen mesenlo pu ajoksi APHLC ke halaso pensi amahang ta patheklo lapen ke rat atum ta dunlo lapen lason athaksi Sarangtong tame halaso pen arjap thipsi dothiplo non pu anlo. Lasi alangliphan party angbong tame kalili kalanglang, ha penang aningkan pen alangliphan lapuson nongno kejotap kejophru isi langdam putangte amoka si nangchethang munak lole, oi amoka aphansi rat archo phrong lole, amoka alongsi poho ong munak lole. Lapuson aning keso nangdokok ajok alangliphan nongno kalili kalanglang halaso penta alangliphan arbokpik. Te voiphit sitame alangli non pu an ta lamvoive alangli. Dokluk thirthip alangli lamvoive madu aphanta. Lasi alangli langle dunji pusitame ahar lungthidun jok, ai anle chui pusitame kasu sakpi plup pu abisar si alangliphan kivi. Pulotangte laso along alangliphan kepakatji mate ladak pen laso party pen amena ning kehang pen pakatjuji pu anta alangliphan klemlo mate lasonlo pusi mathadun memelo mate lasonveklo. Athe chenek pen alangli damji mene. Laso party along pen nangklem un-edetji mene pu aning kamatha penta alanglitum bidi langno, alanglitum klemlo. Tebonsitame alangli thirkluk ingnikluk alangli thirthip pen bangle ikipu jonghit sa mene katke lapen arnisi laso party naiji kengji pu aning ethe pensi dobomlo alangli lapusi ning chepaningdingbomlo. Anke netum aphan matame ningding nangji, ningding nangji pusi alangli nangthanbomlo. Ahoklo netum tame alangli nangkeja atengsi pu ningding pensi dodunbomlo. Lasi alangliphan, alangli dunji ta aharlung endundet, aharlung kipiphak anle chui putame kasu sakpi plup putame alangli dojoilo lapu anta. Lason athaksi kedamtang non het jong la MLA election tame alangli kethurdun pu Amri LA pen. Haladak tame Bikram Hanse akehai atum thidun joklo hadak tame. Tame party keme kangjangsi, keme kechok kangjangsi alangli kachedondunlo, lasonsi party mesen nangji mate rat aning kangsam aling le paklem nang, mate alang rat aning kangsam aling si dopo pu ajoine alangli rat alam ta arjulo, thuru nangnelo, haladak ke party isi pen ke candidate inut vet le parjap vong nang pu, isi alangliphan kachiningri pen rat alam ta alangli denglo, dengde pupe, dengsi alangli dak thurdundelo. Party mesen nangji pu ajoklo lake. Anke la MLA thurdundelo. MAC ahut abang ke alangli kai kethurver Hamren constituency pen. Haladak abang thurlong pame pu ma pu. Non MLA election jutdetlo. Ladak Hamren constituency along tame alangliphan dim klong pi nangne, pi thekthe lapen pi ri pu bidi langno alangliphan nangko apply mate alangliphan klemdunlilo. Netum karjulong ateng putangte non la Hamren constituency along sitame Bikram Hanse akehai lapen Kursing Timung akehai atum si haladak kethur damji aphansi kachesik pusi netum birta arjulonglo. Lasi muhet jong kani li pulo, alangli langle juni pusitame alang arlung kipinun phak, anle choji pusitame alangli aphan kasutur pinun phak putangte kosonlo alangli mathapo ke. Pule klem ta no, pule klem ta no putangte kepulo. Lason ahaksi election thurthedet ta, BJP atum si kapathurthedet toilo. Election thurji pusitame anko lata BJP atum pusi anko koilo. Alangli ke lapu ta klemno, lapu ta klemno, lapu ta klemno. Ahokpet alam abang ke alangliphan kelang un-e pu ajok. Lalo. Lasi, laso alam arjan mate neli non apachini pu abanglo, ala pulo. Nanglitum Sarangtong aphan sorplotlo party pen. Nanglitum haiji pu chitinkok ma non MAC nangleji? Nangleji MAC election nanglitum haiji pu chitinkok ma? Langnon penap penapdik angbong APHLC kekroi thipthip, e-ok evi kadokave ta APHLC saidelo pu arat atum bang ko-an, bang suri bang ko-an si party pen kache-oi ma theklongpo nanglitum. Athe oi kimi pen danglok ke-ongdung ke Sarangtong aphan kekroi arat atum saide, nanglitum laso alam matha krang ma? Nanglitum la mesen abangphu aphanlo putangte dim klong pipe, a-party masi lason neli puverlo ke. Neli puverlo. Mesen abangphu aphan putangte dim klong pipe. La chonghu chonghi dalal hihal atum aphanlo putangte dim klong pipo, direct Central Committee lo. Central Committee alongsi arpu pekphitpo, PS level ta klemklelo, CC level, constituency level ta klemklelo, LA level ta klemklelo, direct Central Committee lo kepekpo. Lason dalal hiha amonit atum aphanlo putangte. Dak ke rat si thekpronglo ke, neli le pahancha pu alam ta kalilo. Kedamtang komatne arloso aphan cholangrem padet padat atum aphan putangte jo, dim kemesi kepekponthupo ajat abang. La kamatha ingjangbo atum aphan party aphan kapahaiji aphan party mesen nangji aphan nang-ibu prup pen kachepaduk, hemrit che-o kang-et che-o kang-et atum aphan pen nanglitum dim klongsi pingtumte. Lasi theklongpo. Theklongpo nanglitum ta, ahokpet abangphu aphan ke nanglitum ta lapusonsi kacheneklo apotsi. Penap penapdik angbong bang ko-ansi APHLC pen kache-oi ma nanglitum theklongpo lapen nanglitum MAC election haivekji pu nangning si kamatha lake di. Lang tame. Sarangtong aphan nanglitum kachenek ko-an ne ata alangli damtang tame nangchethak unde dothip kengji mene kengji mene pu. Ta nanglitum lapuson kali. Nangtum kelangsi kelangselet binong alangliphan. Lasi bang ko-ansi party pen kache-oi ma nanglitum theklongpo.